Konsellu Ministru aprova ona proposta rezolusaun Parlamentu Nasionál ne'ebé ratifika emenda Doha nian ba protokolu Kyoto iha Ministériu Finansas. Aprovasaun Konsellu Ministru ba proposta rezolusaun Parlamentu Nasionál ne'ebé ratifika emenda Doha nian ba protokolu Kyoto iha Ministériu Finansas hala'o kuarta-feira semana ne'e, loron 1 fulan Juñu tinan ne'e, iha salaun Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, proposta ne'e mai husi MNEK. Primeiru Konsellu Ministru ohin aprova proposta rezolusaun Parlamentu Nasionál ne'ebé ratifika emenda Doha nian ba protokolu Kyoto. Proposta ne'e mai husi MNEK no pontu esensiál husi desizaun ida ohin atu aprova alterasaun ne'ebé maka iha ona ba iha protokolu Kyoto. Agora, protokolu Kyoto ne'e maka saida? Protokolu Kyoto ne'e maka tratadu internasionál ida, ne'ebé nasaun sira ne'ebé asina akordu ne'e halo kompromisu de menus sira-nia emisaun gás ida ne'ebé halo efeitu estufa iha atmosfera. Entaun, tanba iha protokolu ne'e rasik iha ona alterasaun husi país sira ne'ebé maka antes ne'e ratifika tiha ona. Maka sira halo alterasaun balu, maka alterasaun komu Timor antes ne'e ratifika tiha ona, i agora iha alterasaun. Entaun Timor-Leste tenke halo fali, lori fali alterasaun ba iha Parlamentu. Protokolu Kyoto mak tratadu internasionál ida ne'ebé nasaun sira asina akordu hodi halo kompromisu hamenus ninia emisaun gás ne'ebé halo efeitu estufa iha atmosfera. Iha protokolu ne'e rasik iha ona alterasaun husi países ne'ebé mak antes ne'e ratifika tiha ona. Tanba Timor-Leste mós antes ne'e ratifika tiha ona, Timor-Leste tenke lori fali alterasaun ne'e ba iha Parlamentu Nasionál. Konsellu Ministru mós autoriza Ministru Transporte Komunikasaun atu negosia akordu ida ba servisu aéreu nian entre Governu Repúblika Populár Xina no Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Konsellu Ministru mós fó podér tomak ba Ministra Saúde, Odete Maria Freitas Belo, hodi asina akordu área saúde nian entre Governu Populár Xina no Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru fó podér ba Ministériu Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, Francisco Martins da Costa Ferreira Jerónimo, asina akordu ba Rádiu no Televizaun Nasionál Repúblika Populár Xina. Tuirmai, Konsellu Ministru mós autoriza Ministru Transporte i Komunikasaun atu negosia akordu ida ba Air Service Agreement, ASA, ho Repúblika Populár Xina. Tuirmai, Konsellu Ministru mós ohin konkorda ou delibera atu fó podér tomak ba señór Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus hodi asina akordu kooperasaun ekonómika no téknika entre Governu Repúblika Populár Xina no Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Konsellu Ministru mós ohin delibera atu hodi fó podér tomak ba Ministra Saúde hodi bele asina akordu ida iha área saúde entre Repúblika Populár Xina no Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Tuirmai, Konsellu Ministru mós ohin delibera tan atu fó podér tomak ba Ministru Asuntus Parlamentares no Komunikasaun Sosiál hodi bele asina akordu ida ho Administrasaun Rádiu no Televizaun Nasionál Repúblika Populár Xina. Konsellu Ministru mós ohin konkorda fó podér tomak ba Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku asina akordu kooperasaun tékniku entre Governu Repúblika Populár Xina no Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Konsellu Ministru mós lidera Ministra Saúde hodi bele asina akordu iha área saúde entre Populár Xina ho Timor-Leste. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.